Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Кьасумхуьруьн телевидениеди вичин кӀвалах Алкьвадрин хуьряй тухузва. Къе чун атанва Алкьвадрин хуьруьз. Ина чаз фадлай кьулухъ такунвай куьчейра къир цана, агьалийри шадвал ийиз акунва. Мукьвара и хуьруьн чӀехи куьчейрикай сад тир, хуьруьн юкьни юкьвал алай яргъи куьчейрикай сад тир куьчеда, Кюринский тӀвар алай куьчеда къир цанва ва и кардал хуьруьн вири шадвалзава ва чпин алхишар къалурзава. Чухсагъул чи вилик-кьиликай гьакимриз. Атана къе дяведин вахтунда хуьряй сабар, гадаяр дяведа аваз акуна, и куьчедиз сифтени-сифте чӀугунвайди. Чухсагъул гьа и асфальт жагъай иесиз, ксаризни хуьрел атана ихьтин мишреб гъанва. А виликдай и куьче гьикӀ авай тир? Виликдай и куьче гьада кьарар акьалтна, муькуь къекъвеждай фатвачир, ну, са кӀара къекъвеждай фат. Дишегьлийриз заз чиз гила генани шад хьана. Регьятвал хьанва абуруз, ма, вичиз лагьайтӀа, бес кьацӀай кӀвач галаз хъшуна кӀвализ, михьи кӀвач галаз хъшун сад туш. Я Аллагь, и дуьньядал алай дявени куьтягь хьана, чи халкьар яшайишдик акатрай. Сагърай, дустар, чан сагъ хьуй, шад хьуй. Куь кьилел хъсан кӀвалахар хьуй. Дуьнья ислягь хьуй. Куь балайрин кьилел куьн сагъ-саламат хьуй. Чан сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, чна суьгьбетзава Донбассдин чилел фейи гьерекатра иштиракай аскердин бубадихъ галаз. Служить авуртӀа, фадлай за 10 йис служить ийиз, контрактный службада авай тир. Пагьанай гила гьа Украинади, аниз СВО-диз тухванва, гъилевай чпел тапшурнишнавай къуллугъ кьилиз акъудиз фенвайбур я, жуван гьукумат защищать ийиз фенвайбур я. Первый группадин инвалид хьанвайди вичикайни къекъвезвай туш. Ахпа на основе гьа аялар патални, ахпа глава патални, главадини ам ава инициатива аваз, рекьер абурни туькӀуьрна чаз хъсан хьанва, конечно, михьивал. Квез чизвайвал, исятда гьукуматдин, федеральный гьукуматдин кьиле авайбурун, республикадин, я райондин кьиле авайбурун лугьузва, сифте нубатда дяведин гьерекатра авайбурун хизанриз куьмек гана кӀанзава, жуьреба-жуьре куьмекар кьилди къачуртӀа, гьа и рекьер туькӀуьрунни. Ина чаз аквазва, куь хуьре саки вири куьчеяр къирламишнава. ГьикӀ я, къулай яни, заз чиз куьн гзаф шад я. Конечно, хъсан михьи чкадилай кӀвализ хъфей, конечно, къулайвал я. Гзаф регьятвилер я. Почти шегьерриз элкъвезва, вири къулайвилер жезва, цин патахъай, рекьин патахъай. Эхь, рекьер хьана чаз гзаф къулай хьана, хъсан хьана. И рехъ недавно туькӀуьрнавайди, кьулухъ галай рехъ, винел гзаф халкьдиз герек къвезвай рехъ тир. Основной къекъвезвай рехъ тир гьам, гьамни кьилиз акъудна, гзаф чӀурзавай рехъ тир, лап чӀурзавай тир. Ахпа гьана винелни, и падни, къуй амай чкайрани хьуй, амай хуьрерани хьуй, виридаз регьятвилер хьуй, дуьньядиз килигай вахтунда и регьятвилер виридаз гана кӀанзавайбур я. Чухсагъул, конечно, виридаз, район руководстводиз, сельский администрациядиз, виридаз, абур сад-садахъ галачиз жезвай туш, эхь, внимание гузва, чпелай Аллагь рази хьуй, чпин чан сагъ хьуй, къенлай кьулухъни внимание гурай амай халкьдиз. Гьуьрметлу тамашачияр, Алкьвадрин хуьруьн советдик акатзавай хуьрера аваданламишунин кӀвалахар физвай гьаларикай чна тӀалабда хуьруьн кавха Гьусейнов Алимовай чаз ихтилат гун. Лугьуз кӀанзава чухсагъул чи Кьасумхуьруьн телевидениедиз атана къачуз саймишнавай Алкьвадрин хуьруьз. Гьелбетда, абуруз акунва, чун инал къекъвенва, чи къир цанвай куьчеяр. Гьа и куьчейра чи шазни Молодёжный куьче, примыкать жезвай Сулейман-Стальскийдай, цӀи и Кюринский куьче, и куьчейра чи игит хваяр ва гьабурун хизанар яшамиш жезвайди я, участникри СВО-да, дяведа иштиракунвай. И Кюринский куьчеда авайди я чи, дяведай хтана, исятда районда военкомат кӀвалахзавай Гамзатов Бадирхан Агабекович, гьа тӀварцӀихъ килигна и куьчедани асфальт цана. За ваз вуч лугьуз кӀанзава? Гьелбетда, и кӀвалахар райондин кьил Саид Мусинович КӀвенкӀвеваз ийизвай кӀвалахар я, гьадан вниманиедик квай кӀвалахар я. И чи хуьруьз къе ихьтин мумкинвал гана, ихьтин къирер цуналди заз лап чухсагъул лугьуз кӀанзава чи главадиз, куьмек ганвай и Алкьвадрин хуьр къе почти шегьердиз элкъуьрнавай. Гьа гьакӀ авазва куьчеяр и чи къвалал алай, кьвед лагьай администрация акатзавай хуьре, Сардар хуьрени, гьа хуьрени са кьадар куьчеяр асфальтировать хьанвайди я. Гьа хуьрени гьа и хуьре хьиз вири кӀвалахар сад садахъ галаз барабардал яз, даже артухни яз физвайди я, са гъиляй кьуна райондин руководстводи чи. Алим стха, чаз малум тирвал, чаз вирида чизвайвал, Алкьвадрин хуьр алимрин хуьр лагьанвайди я шаирди. Гьасан эфендидин макан я, гьавиляй им куь хуьр хьиз ам чи райондин чӀехи яржар кас сад я. Гьавиляй ина инсанриз къулай шартӀар тешкилуниз райондин кьиле авайбурун хьиз куь везифани я. Мад гьихьтин планар ама и кӀвалахда аваданламишунин месэлаяр вилик тухун патал? ЦӀи, гьа и даже кьвед лагьай куьче авачир планда, программадик кутунвай, Сулейман-Стальский куьче авайди чи, гьа ихьтин чӀехи вири хуьруьн, где-то са пай хуьруьн инсанар яшамиш жезвай, гзаф къвезвай гьа куьче до конца давамарна кӀанзавайди я. Гьа кӀвалахни йис акъатна куьтягь жедалди кьилиз акъудда лагьана, уже пулунин такьатарни къерехна, гьазур хьанвайди я, къе пака гьа куьчени гьа и къир цана куьтягьдайди я чна. И къир цун патал куьчейра вуч авун лазим я? Чаз чизва, гзаф хуьрера асфальтар, къир цун тавунвай куьчеяр амазва. Гьи программада вуч авун кӀанзава, ни патав фена кӀанзаватӀа, заз чиз гьахьтин информацияни гайитӀа пис жедачир. Валлагь, стха, за квез вуч лугьуда, чаз и куьче, Кюринский куьче по программе «Мой Дагестан, мои дороги» акатнавайди. Ахпа гьадалай гъейри авазва дорожный фонд лугьудай программа, и районди распределять ийизвай. Сулейман-Стальский куьче акатнава гьа дорожный фонд, гьам физвайди чи администрациядин счётдай, а и «Мои дороги, мой Дагестан» программа физвайди управление капитального строительстводин счётдай. Вири и кӀвалахар квайди контрольдик районный руководстводин. Но основном язва участники спецоперацияда иштиракнавай чи игит хваяр авай, гьабурун хизанар авай куьчеяр я. Эвелни-эвел гьабуруз чна ачухзавайди я, гьабуруз къулайвал ийиз алахънавайди. Алим стха, чаз аквазва, хуьруьн гзаф куьчейра къир цанва, цун тавур куьчеяр тӀимил ава. Процентриз элкъуьрайтӀа лугьуз жедан, и куь кьве хуьре, куь администрациядик акатзавай, гьикьван чкайра цанва, гьикьванбур аматӀа? Валлагь, стха, за гьикьван лагьайтӀани, квез и асфальт цанвай куьчейра акуртӀани, куьчеяр Алкьвадрални Сардархуьре гзаф авайди. 63 куьчедилай виниз ава куьчеяр. Гьа куьчейриз эвелни-эвел къир цун паталди сифте авуна кӀанзавайди правоустанавливающий документар. Гьелбетда, чна и къир цанвай куьчейриз правоустанавливающий документар авунвайди. 35, 40 процентдихъ агакьна и куьчейрикай чи правоустанавливающий документар ава. Но вири куьчейриз садра хьанвач. Сифтени-сифте кӀанзавайди участник СВО иштиракнавай куьче, адан хизан яшамиш жезвай куьче, кьвед лагьайди язва гьадаз гьа куьчедиз документ хьун. Ахпа жезвайди я и куьчеда къир. Сагърай, Алим стха, чна умуд ийизва, амай хуьрерини, амай хуьрерин кавхайрини гьа и кӀвалахдал амал ийида. Заз чиз, гьа и кӀвалах чи райондин администрациядини хуьрерин кьилеривай истемишзавайди я. Гьа и кӀвалахар хьайила, амай хуьрерини чи яшайиш дуланажагъ хъсан жеда. Сагърай куьн.